Hmm. Lur, nambah lur. Sama sayurnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik balik lur karo nyong aya aku di channel Sanawara Jawli. Lur. Sekarang aku mau makan ya atau mukbang ya. Jadi di sini ada kerupuk. Ada ikan ya, ikan goreng, ikan petek sama pelas bakar ya, ikan bakar, pelas ikan bakar. Ini juga ada Kentucky, ayam ya, sama ikan pindang. Nah ini sayurnya lur, ini sayur pakis ya, sama jagung tak oseng. Di sini aku pakai lur, apa namanya, nasi jagung ya. Mantap ya lur, seperti apa? Ini sayurnya lur. Ini pepesnya ya. Yuk dibuka lur. Mantap. Harus ini lur, satu. Bismillahirrahmanirrahim. Bingung lur. Ada ikan pindang. Ini ikan pindang ya. Ini pakai pepes ya. Ini sambelnya lur, sambal pepesnya ya. Pepesnya jos lur. Ini ikan gorengnya ya. Ini ikan petek lur. Wush, jatuh. Lur, nambah lur. Sama sayurnya ya.
ikan gorengnya lur. Coba ikan pindangnya ya. Sebenarnya ikan pindangnya juga enak lur. Ya. Mantap lur. Jadi saya kebanyakan lauk ya, udah tinggal habis. Jadi rasanya habis satu lur. Ini gede lur. Ikan gorengnya juga gede ya. Jadi lauknya masih banyak. Apalagi ini pindangnya mantap. Ini ayamnya lur. Coba ya. Ayam lur.
Makannya tadi nambah loh. Minumnya selalu tuh ada teh ya, sangat. Alhamdulillahirobbilalamin, ya Allah, terima kasih. Seluruh cukup semula ya video dari ataupun sampai sudah mengikuti aku makan. Jadi yo enak lur. Kita selalu semangat dalam apapun dan selalu berhati-hati dalam apapun. Dan selalu di like, comment, and share, nah di subscribe channel Ayah Eno Baby Channel biar selalu semangat bikin video. Seluruh wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Cos.